Bon dia minis. Oji N bisti kabuverdianamenti. Nhos djobe. Kabuverdianamenti. Óras ki N ta papia di mudjer kabuverdiana, N gosta bisti kabuverdianamenti. Sin, N sa ta obi txeu ómis ta papia mal di mudjer kabuverdiana. Ma mudjeris kabuverdianas ki sta dentu di Europa sta tudu intereseras. N ka sta nada kontenti ku isu. Pamodi nhos, pa mudjer ka ser interesera, é pa poi nhos dentu kaza, pa da nhos kafé, almusu, djanta, ropa batidu, lizadu, nhanha, renda pagadu. Ah, kela dja nos é ka interesera. Si nhos ben mora ku mudjer, ki mudjer pidi nhos, Pa nhos paga tudu na metadi. Dja mudjer interesera. Ha? Mudjer interesera. É bo, ami se pa kel inton. Ami é kanpion di interesera. Pamodi mi si omi ta trabadja sima mi, ta rasebe, otu ta rasebe más di ki bo. Pa N ben poi dentu kaza ô pa nu mora djuntu. Pa N paga renda, pa N da-l kafé, almusu, djanta, ropa batidu, lizadu, inda tudu ku nhanha. Pé ta ben di trabadju inda, pé ta deta riba sufá, stika bariga N kruza pé, tudu pagu. Nton, pa kel-li gó, ami é N tirsera, N tirsera rainha mésmu, pamodi kel-li N ka ta seta. Si bu ka tene trabadju, N ta paga tudu, N ta faze tudu. Má si bu tene trabadju, nu ta poi na méza fifiti-fifiti. Kel gó é sértu. Nton, ami é N tirsera, mudjeris é tudu tirseras. Pamodi nho nhos krê mudjer tudu pagu? Ha? Nhos krê tudu pagu? Nhos sabe kes tipu di ómi la mo ki ta txomadu? Xulu! Xulu! Xulu, sin sinhor! Pamodi, si bu krê pa un mudjer da-u sô prazer ô pa bu da-l sô prazer, ba mora na bu kaza, bu paga bu renda, el ta fika na di sel, el ta paga se renda, el ta faze se dispéza, bu ta faze di bo. Bu ta bati bu ropa, bu ta bati, bu ta liza, bu ta kusia, bu ta faze bu ganela. Bu ta odja si ta sai un má baratu ki óra ki bu sta moradu djuntu ku bu mudjer ta djuda-l paga. Ómis tene gana bira tudu xulus. Tudu xulus. Ami kel-li N ka ta seta. Nton, anos é tudu nterseru ku ntersera. Pamodi, si nu ben djobe di kel manera li, nos é tudu nterserus ku nterseras. Pamodi, óras ki nhos ta konkista un mudjer, é pamodi el tene algun kuza na el ki nhos interesa. Sin, é pamodi tene algun kuza na el ki nhos interesa. Ô el ten bon mama, ô el ten bon mama kadera. Nhos diskulpa-m spreson. No ka meste diskulpa-m spreson. Mama kadera é kriolu, é si ki ta fladu. Ô el ten bon mama kadera, ô el ten bon mama, ô el ten bon korpu, ô el ten un kuza ki bu interesa. Pamodi nun ómi ka ta konkista un mudjer sen e odja algun kuza nel ki e interesa. Nton, ô nos é tudu intereserus ku intereseras, ô ningen ka intereseru ku interesera. Nhos kre igualdadi? Nton, é fifiti-fifiti. Ken ki kre tudu pagu, ken ki kre tudu pagu, pa ba djobe tola pa po na pe. Pa ba djobe tola pa po na pe. Pamodi so mudjer tola ki ta po omi na pe, ta trabadja, ta da di tudu, omi ta guarda se dinheru. Ker dizer, nu konpara dinheru ku ovu. Bo bu dinheru é kel ovu Ke pa strela, pa po na pratu pa kume. El di sel é kel ovu ke pa po la pa txoka pa nase pinton. Na so trosa. So trosa. N ten un amiga di meu ki pasa pa la. Panha omi po na pe. Aha. Mora ku el dentu kaza. Omi ta trabadja ta guarda dinheru ta manda mudjer la Kabu Verdi ta trabadja kaza. Ka ta djuda-l na nada. Kantu omi larga-l, larga-l sin dexa-l un mo pa dianti un mo pa tras. Nha mai ta fla dexa-l ku mo trankadu na kel kau. Mudjer tilifona-l fla-l, Obrigada krida, obrigada pamodi se k'éra bo oji N ka tinha kaza. Sin, sima N sa fla nhos, fla-l obrigada kirida, se k'éra bo oji N ka tinha kaza. Pamó grasa bo nha maridu djunta dinheru manda-m entra na kaza Grasa bo nha maridu ka ba gasta dinheru ku prostituta na rua ô ku bandidas di rua Nhos skodja mi un vergonha mudjeris Nhos dexa di ser tola Nhos dexa di ser tola Si kre omi txoma-u di interesera. Dos algen moradu djuntu, nhos ten ki djunta pa nhos paga tudu kel ki ten pa paga. E ka kre ba renda se kaza e mora, mas nada. Pamodi bu ta paga bo so, e ta djunta se dinheru. Un dia, oras ke sai ke bai, ke ba fika ku kel ke kre. Bu ta fika ku mo trankadu na kel kau, i bo bu nomi é tranka-fulha. Sin, e utilizau so pa e tranka-fulha. Bon, konselhu dja sta dadu. Si nhos kre obi, nhos obi, si nhos ka kre obi, prontu. Mas ami pa keli, ami é rainha di ntersera. Rainha di ntersera. Divagar na mundu.